Mae cydymffurfio'n golygu cydymffurfio a deddfwriaeth polisi neu safonau berthnasol. Efallai bod canllawio neu fanylebau sy'n benodol i ddiwydiant a mae'n rhaid i chi bydloni a dibynnu ar eich sector. Peth cyntaf yw deall pa reoliadau all fod yn berthnasol. Enghraifft, fel gofyniad sylfaenol, rhaid i bob cynnyrch nad yw'n fwyd gydymffurfio a reoliadau diogelwch cynnyrch cyffredinol. Nesaf, rhaid i chi feddwl sut gall y rheoliadau ddylanwadu ar y ffordd rydych chi'n datblygu'ch cynnyrch. Cofiwch, gallai hyn fod yn ystod unrhyw gam o'r broses ddylunio a gweithgynhyrchu. Dyma rai pethau i'w hystyried. Beth yw swyddogaeth eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth? Oes ganddo nodwedd diogelwch? Oes ganddo gydrannau trydanol enghraifft? Rhaid meddwl a yw'n degan hefyd. Ydych chi'n bwriadu ei werthu yn y deyrnas unedig? Beth am dramor? Gofynnwch eich hun a yw'ch cynnyrch yn rhwym wrth reoliadau penodol. Ac oes profion neu ofynion cydymffurfio rydych chi fel cyflwynwr yn teimlo fyddai'n briodol ei defnyddio. Efallai eich bod yn datblygu prototype prawf cysyniad yn fewnol ac mae'n debygol y bydd y pwyslais ar bydd yn gweithio neu ni fydd yn gweithio. Mae'n bosib nad y rheoliadau fydd eich prif flaenoriaeth yn ystod y cam hwn. Serch hynny, mae'n dal i fod yn fuddiol iawn cynnal ymchwiliadau rhagarweiniol a reoliadau. Beth maen nhw'n golygu a'r effaith y gallen nhw ei chael ar eich cynnyrch. Bydd hyn yn eich gwneud yn ymwybodol o'r adnoddau efallai y bydd yn rhaid i chi rhoi o'r neilltu ar gyfer y rhan hwn o'r prosiect. Y tu hwnt i brawf cysyniad, mae'n debygol y byddwch chi'n defnyddio gwasanaeth dilynydd neu wneithurwr. Byddai'n rhesymol disgwyl iddyn nhw roi cyngor i chi am unrhyw brofion, rheoliadau neu safonau a fyddai'n berthnasol i'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Cofiwch drafod hyn â nhw. Pan fyddwch chi'n meddwl am gydymffurfio, ystyriwch bob un o'r pethau hyn. Yn gyntaf, y gofynion cyfreithiol eu hunain. Nesaf, cost bodloni'r gofynion hyn. A'r amser y byddwn ni gymryd i fodloni'r gofynion, a'r sgiliau fydd eu hangen arnoch o bosib, yn y busnes ac yn y llanol. Gall yr effaith ar eich busnes fod yn eithaf sylweddol a dibynnu ar eich cynnyrch a'r sector diwydiant ydych chi'n gweithredu ynddo. Gwnewch yn siŵr eich bod yn ymchwilio'r maes hwn a mynwch gyngor cyn gynted a phosib.